Nuummi ukiup imaalinerani aputeqarluartaraluartoq illoqarfiit arlallit assigalugit ukioq manna aputissaasuaqaaq. Aputeqanngikkaluartoq qummoroortartut pisarnertut tunisaalereerput aallartinneqallattaalereerlutillu. Rakitsilli nalinginnaasumik apummut kappunneqakkajuttut kappuffissaqanngillat. Nuna imatut massakkut qummoroortunik aallartitsivigissallugu navianartorujussuuvoq. Qerillunilu aputeqaranilu pimmat, taamaattumik tassa eqqarsarluarluni toqqavissamik taanna pilersitinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunamilu aputeqanngitsumi qerisumilu rakitsit aallartinniaraanni aallartitsiviit assigiinngitsut periarfissaapput. Atagu periarfissat assigiinngitsut takulaariartigit, siullermik Viinipput ukua. Qummoroortunut innersuunnarnerup minnerusunut ukua qummoroortut portusuut imaluunniit takisuut qisuttakkaat taakkununnga atussallugit ulorianaasattarpoq upperiaannaasarami. Aammali aallartitsivissanik pisiassaqartarpoq. Tassa taanna qummoroortunik aallartitsiniarnermi toqqavissaq. Tassalu una saviminermi sanaajuvoq, taavalu ammalortunnguanik qummoroortup qisuttaata inissai tassani pilersinneqareerlutik. Pataajaatsuunissaa upperiaannaanani. Aammali sannarikkaanni sannarissorsuunngikkaluaraanniluunniit isumannaatsumik aallartitsiviliortoqarsinnaavoq, soorlu ruujorit kipparlukut igitalluunniit atorluarlugit nammineq sanasoqarsinnaavoq. Qisummik sanallugu putoriarlugu sananikuuara. Taannalu tassa qummoroortunik aallartitsivissatut pataajaattorujussuartut taaneqarsinnaavoq, tassa taamaalilluni qummoroortut aallartinnissaannut aamma uagutsinnut illersuutaalluarluni uppittoorsinnaanani taamatut aamma sananeqarsinnaasarpoq. Tassa apeqqutaaginnartarpoq inuk nammineq aamma qanoq nassaassallaqissuseqarnersoq. Atagulu qanoq atorneqartarneri tulleriillugit takulaariartigit, siullermik Viinipput ukua. Aappaattut aallartitsivik pisiassaq atagu takulaariartigu. Kingullertullu nammineq sanaaq qanoq atorneqarnersoq takoriartigu. Naak qummoroortartut kusanaraluaqisut ulorianarsinnaasarput. Taamaattumik isumannaatsumik qummoroortitsiniaraanni eqqaamaneqartussat pingaaruteqarluinnartut Jens Dahlip manna iluatsillugu eqqaasitsissutigilaarusuppai. Pingaarnerpaajuvoq immitsinnut illersuutit isitsinnut taakkua isarussat imminnut illersuutit atornissai. Taavalu aamma qummoroortoq ikinnialeraangami taleq siaarlugu qanippallaarnagu ikinnissaa. Tassanilu iperaa ikereernerata kingorna ungavarterluni. Assigiinngitsutigullu taakkua qummoroortut soorunami aamma aallanngitsoorsinnaasarput, aallanngitsuussagaluarpatalu ingerlaannaq orninneqassanngilaq sukkulluunniit aamma qaariataarsinnaammat. Isiginnaartut neriuppugut isumannaatsumik qummoroortarsinnaaneq pillugu pissarsilluartusi allamillu ilanngussassaaruppugut. Aakuli isiginnaartartutsinnut ukioq manna qujalluta isumannaatsumik qummoroortikkusutagut.